Góða kvöldið og takk fyrir að bjóða mér hingað til fundarins. Það hýtti landsamað smábáta eiganda, svo leiðis að það sé nú leiðir rétt. Nú, smábáta eigandur hafa að sjálfsögðu rætt mikið þessar breytingar sem að eru fyrirhugaðar á bæði stjórnkerfi fiskveiða og svo stjórnarskránni. Og það sem að stjórnlagaráð hefur lagt til og með þess að 34. grein sem að var fjalla hér í kvöld að það hefur í raun og veru margt sem að félagi hefur látið frá sér og samþykkt kemur nokkuð heim og sama við það sem að kemur fram í þess að grein. Nú í greinni segir meðal annars að auðlindir í náttúru Íslands sem ekki eru í enga eigur sameiginlegu og ævarandi eign þjóðarinnar. Engi getur fengið auðlindir eða réttindi tengt þeim til eignar eða varanlegra afnota og aldrei má selja þær eða veðsetja. Á árinu 2010 þá fjallaði landssamband smábátaeigenda mjög mikið þessar væringar sem voru þá í stjórnkerfi fiskveiða og á aðalfundi félagsins var síðan samþykkt að eftirfarandi að félagið mælti með að sett verði í stjórnarskrá lýðveldisins að sjávarauðlindir innan íslenskra lögsu sé ævarandi eign íslensku þjóðarinnar og verði aldrei frá henni tekin. Og þarna markaði félagið sem sagt sína stefnu í þessu máli og tók í raun og veru undir það sem að kemur fram líka í fyrstu grein lagum stjórn fiskveiða. Nú landssambandi hefur undanförnum árum hugsað til þeirra breytingar sem í allsýi eru. Jafnt á það við samningaleg ríkstjórnar og fyrirhugaðar breytingar á stjórnarskrá. Samningaleiðin eins og hún hefur verið kynnt virðist vera óhjákvæmileg verði að ákvæði stjórnarskrá nefnd sem að stjórnarskrá nefnd hefur sett fram að veruleika. Þá sjáum við í raun og veru sama sem ekki þarna á milli. Í dag lögum stjórn fiskveiða ótímabundin og fá afla hlutdeild að hafa árlega úthlutaða veiðiheimildir, afla marki á grundvelli þeirra. Alla fisktegundir sem samfelld aflareynsla er á eru kvótasettar, ákvörunum heildir aflamark hverja tegundar ræðst að ráðgjöf frá Hafrannsóknastofnun. Með því telja stjórnvöld sem geta markað veiðarna með stimpli sjálfbæra veiða og geta þannig skilað auðlindinni áfram verðmætari til komandi kynslóða og þannig verndað hana til hagsbóta fyrir almanna heill. Og þetta er nákvæmlega eins og kemur fram í raun og veru í 34. greininni. Þetta eru alltaf uppi deilur það hvort að einu vísindastofnun eigi hafa engar rétt á því að gefa þessa ráðgjöf en svona hefur þetta verið og að sjálfsögðu hefur landssamband smábátaeigenda gagnrýnt það og vill til dæmis að sjónarmið sjómannanna komi miklu betur fram í veiðiráðgjöfinni. Smábátaeigendur hafa eins og aðri útgerðarmenn tryggt atvinnu sína með veiðirétti sem veiti þeim árlega veiðiheimildir í hlutfalli við rétt þeirra í hverri tegund. Smábátaeigendur eru tilbúnir að afsala sig eignarrétti eða öllu tilkalli til hans á auðlindinni. Þeir telja að hún sé eigu þjóðarinnar en veiðirétturinn sé í þeirra höndum. Skerpa ætti á þessum skilningi og tryggja áfram réttindi þeirra með því að þjóðin feli þeim áframhaldandi nýtingu auðlindarinnar með veiðum á nýtjastofnum til verðmæta fyrir þjóðina. Þannig er því réttindi hvers og eins tryggð og þar með að þjóðin nýti arðs. Ekki skal þetta skilið svo að kaups sé að ræða heldur að veiðiréttu sé virtur og staðfesting á eignarhaldi sem sé ótvírætt. Ekki fæ ég annars séð en þessi niðurstaða stjórnlagaráðs sé í samræmi við sjónarmið smábátaeigenda sem hér hafa verið nefnd. Því skal þá haldið til haga að í dag hafa smábátaeigendur greitt gríðarháa fjárhæðir fyrir veiðirétt og skuldsett til framtíðar með hana veði. Verðgildi veiðiréttarins er því þeim því afar dýrmætur. Það ákvæði 34. greinar að enginn geti fengið auðlindirnar eða réttindi tengt þeim til eignar eða varanlegra afnota og aldrei má selja þær eða veðsetja. Ég álít
að þarna verði ekki hjá því komist að meta þann samning sem óhjákvæmlega verður að gera komi greinin óbreytt til framkvæmda til verðgildis. Hér líti hins vegar á veiðiréttin sem atvinnuréttindi og því ekki raunverulega eignaræða. Með hagkvæmni útsjónarsemin getur samningshafi aukið verðgildi þessa réttar. Ég líti ekki á að þarna sé verið að taka fyrirframgreitan arð, heldur skilar, nýtingin bæði arði til eigandi auðlindarinnar og þess sem hana nýtir. Við, já, svo ég vitni nú aftur hér í 34. greinar, við nýtingu auðlindana skal hafa sjálfbæra þróun og almanna hag að leiðarljósi. Nú, í lokaorðum í 34. greinar kemur fram að stjórnvöld bera ásamt þeim sem nýta auðlindirnar ábyrgð á vernd þeirra. Stjórnvöld geta á grundvelli laga veitt leyfi til afnota eða hagnýtingar auðlinda eða annarra takmarkaðra almanna gæða gegn fullu gjaldi og til tiltekins hóflegs tíma í senn. Nú, hér gegn fullu gjaldi og til tiltekins hóflegs tíma í senn. Hér raun og veru klift á það að menn hafa litið á sem varanlegan, en ég vil samt sem áður hafa það enn að gæsa lappa þó að menn hafi alltaf talað afla hlutdeild sem varanlegar, þá það alltaf inn á gæsa lappa og eins og bara Friðrik kom hérna inn á áðan að Alþingi getur alltaf greipið inn í og breytt lögum. Nú, en gegn fullu gjaldi og til tiltekins hóflegs tíma í senn, ekki er annað að sjá en að samningaleiðin sem boðið er sé sniðin að þessu ákvæði. Í dag greiða smábátegundur fyrir afnota auðlindinni, þeir skilu á síðastliðum fiskvið ári, rúmum 500 miljónir, fyrir bein afnota af auðlindinni. Boðið hefur verið hækkun á veiðigjaldi. Í skýringum með þessu í hérna við 34. greinum með fullu gjaldi þá er átt við markaðsverð, það er hæsta gjald sem nokkur fús til að greiða, til dæmis á markaði uppboði eða í samningum í ríki sem uppboð umboðsmanns rétts eiganda þjóðarinnar, eins og segir í skýringunum. Útfæsla á þessu ákvæði, það hlýtur að kosta töluverðar rannsóknir hvað sé hæsta gjald og við hvað skal miðað. Og ég álít að þarna verði veiðirétturinn að spila stór hlutverk og en í dag þá er veiðigjaldið, það er markað af afkomu útgerðinar og það greiða allir jafnt fyrir hvert þorskígildi, alveg óháð því hver afkoma hvers útgerðarflokks er. Og ég lít á það að með því að þegar þessu verður breytt á einhvern hátt, að þá verður þannig einhver ákveðin jöfnuður sem kemur fram. Nú, það er skoðun mín að það ákvæði sem stjórnlagaráð hefur hér boðað, getur orðið grundvöllur að varanum frið sjávarauðlindina, þjóðin fengið tryggingu fyrir eignarrétti á auðlindinni og tryggingu fyrir nýtingu hennar af sérfræðingunum sem að hafa sannað sig að geta nýtt hana og komið henni til verðmeta. Takk fyrir.